Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta ang tonten arti ponta. Karbi anglong arlu alongta arta kangduk arlu suatum okiwai kachi jor ahin ana drata thengnu ang thekki klangpon. Karbi anglong rong sopi along jasmet karbi bimar atum okiwai kachi jor abeha ke klempon abirta ang thek ke klangpon. Bangso okiwai kachi jor alam aputhak penang an arni pen karbi anglong Women Justice Forum KWJF asong atum pen joy pen tarli ponsi wosing ni phai pho arni bangpli okiwai kachi jor anim sopi atum phan ne ponsi sodak akang sai ki pipot. Kichok chewek okiwai kache jor anim sopiatum pherangkya thengnu kache ko birpon ki bangalong kache jordun ki tangka suri si hini pensi che jordun bomlo pusi che ko birpon laben labang solong inut banghini aham phanga songatum ta kache rab dundo pusi birta pachini pon lapen okiwai kache jor anim sopiatum along kacho namdam atum amen sitami ki klangpon alangli tum pherangkya thengnu amen ke thanpon ki bidor kiling athik tisu soron sing rongpi waisongbi bison teron robi sing phangcho songja togbi welson teron lapen Imran Hussein atum ki okiwai kache jor anim sopi atum along kacho namdam atum abang phulo pusi pherangkya thengnu cheko birpon pinpur ponmi Karbi anglong arlo along kedam tang arni HIV akiso ang thekibat aphai pedang an nangdolo lahai huya potta hailu pule jongpon me pusi chethan pon rindi lasi lapuson Karbi anglong arlo along okiwai kache jor abeha nangkang dangpon ki isi hamphang along kemisen ang thekali pusi cherok tok arata tumpen chethan pon Posipili nang litum han chulagang TV lo. Hitum chok sedet polo. Kopi posi ki chok. Jinunu ning jana. Mami chuklem. Kopi por ha. Thang chuklem chok chok. Kopi lo klem chok chike. Chok chike. Chihino. Pia ke heno ba. Bang long tam. Ha? Bang long tam nang no chuklem nun ko. Ahok lo mo. Hok lo. Dun vek lo ma. Ali dun vek lo. Dukan ko na dukan. 2023. Sinta 3 fan. Angon lo du. Ba Ba thom. Wana lo ijo ke? 3000. 3000. Wana lo na pon ke? Isi rong karbong isi matipo. Atipo. Manong lo. First that dressing kilo. Ha? Dang yo biarla dressing kilo. Ami chini ne. Nanti ini. Ke, paten fi ke? La pendere hala bai chuklem clean na ka jima tipo no gani na ka jima. Ke lo pe ke? Along pre hala ge hauruna chol na pon uruna chol pe ne to bar chinta lo ni chibang ju. Mana ru chulang pon ke? Moina timung pi. Maina ti mumpi. Wana da sorry lo. Da ki dikki puna te thani buka jan ali dikki ko sita. Wana lo ke doi ke? La na tong do ni non ne. Dolang mana tu muson la son ke klema tu musailam no klem dolang ma. Ni chini desa ne pinan ben sidolo dak bu joilo ne la hai pe ni lon pare uruna chol pinan do der pen uruna chol nan mati do. Pare la pen in chibang ju ni te to bar chini den ma chibang ju lake. Klema helang ma mono pinale tu. Klem klelo. Ha? Klem klelo. Rosa ko nang ne tulong lok lo te. La ba nang li to dai. Ya. Nang li ning ha Sikote de. tan. Nang li tum pi manang ki vi lo la. Klem klelo. Tar la bangat thom lo ke klem nan rek lo. Bai thomane ala ba inur longe ni chibang ju ma te pung longe. Bang ni long chukle mun long vek lo. Ijo long gon ha? 3000. Pakai gon lo tu long tang. Bata hini Ai ni bana. Chala ini wala Dimapur ko mintu mana pon. Di ma porli uruna cho. Ni hola na chal. Chuni Mana na kali kitun ke? Dimapur Dimapur mana na pon? angring. Angring. Angring pi ko lo. Aku re singnar pini pini. Tang chupi. Ang chopi. Angring sedang pon lo. Mm. Bangon lo itu ni ke? Nito medon aro sobai thom. Ro soban tho. Alang pandang pi. Ni sobangon. Pinso bahini ke vek baino. Ni kala sopi ke? Na sopi ke 5 kilo. Pini pini. Arling sede ba? Kona amni tum lo tak. Amunit ke chini. China. Dimapur lo na pon e mana na pon e? Angring. Ring. Pandar paisa ke? 3000. Kan ha? 3000. Pas kilo na ke? pon ke? 5 kilo Dimapur e 2000. mana lo? Ye di mana pon ke? Adi mamen chini ento hotel lo. Hotel long Singapore. Aju mana lo? Analo. Bang kala ang tum tu. Nito maru sobai thom. Aro suba top Tapi pinso mana na bang. pon ke? Akam lang no chuklem. Kopi ha? Akam lang no chuklem. Kan lang lo. Kona posa na pi? 3000. 3000 ini no lo. Te ko son ni sita mene pan anto na pi. Pan 3000 sina pi jadi.
Nali monopi coklam ay lang ma. Coklam telo. Coklam lo. Pinso bang kan lo? Pinso pene bahai ni lo ke vek bahai nur baik thong. Chini mamne to ha. Amun tan thek lo chin sitam mi ami anak kor chini. Anut kaprek phana ke toy dun do son do lang ma. Hala rong pipi pene thane toy ndel. Pipi an toy dun lo. Nali si toy dun le. Toy don mane alang ni jese na chupu ke. Anki amat ahok lo chini do kok mat toy ndel. Ani kan kan lah coklam. Ni chuning kan. Nangli lason coklam nangli hemas ora week dat ma. Nali hemas ro lo ma. Ave. Kurjang lang ma. Pala harta kana. 20. 20. Pala Charlie. 2020 aning kan class 8 pan dada. Class 1 lo Charlie. Class 8 Class 8. Kuna ha dun ke? parkwa. Ha? Parkwa. Coklam bom lang ma ta. Coklam telo. Kilo nali hin benong e. Ar melo rat ban kilo nali khanji. Ni cok Mesel so kam son lo. cok cedar lo. Ase pada jadi. Cok cedar lo. Coklam telo an pare. Rar tu mende lason kam coklam ning ma coklam nang rar pun pilo. Coklam nang ni. Coklam nang ni. Thank you nama. Tapi ni Fransi ni tu media channel atum hanan sami akero pilo atum por pe na chipi do na pot idum pini mithang sai hemlong herang ke amai ke phanang kok pon alam thibangala pohelo ke damtang hopta hini pen irui soselo nilitum isi awareness lo mate inquiry lo dambom lo ke damtang aning kan pen pusame penang an rada tumangke pubom lo osumar khai na hok sarpimar punon luga charlie amen pen punon business amen nangke do pen punon lason si kaprek sorlo tum dak karbeng long mate diphu long nang do po lason si amithang akimang ateng pen bang pok anak dak nang ka choklem ma bang kaprek titi hala so atomon ka heno pinang an diphuang kang along pen cheng lok penang an karbeng long ke dolo la bang so tomon ka lang no bang ke lasini tum bang mathalo apen chisik lo pini pukali nitum ke damtang an pen bang si ren along tin sami ahem phu tum pen cheng lok ke do tum pen cheng lok la punitum dambom lo koson tum si ke do ke thak ma family tum bote copy document cn ma single ke do tum pulote alo somar bisi ko ni tumar somar phansi ke address dam pinso tumar bang ke lake pinso mar tum do po la bang alam ave sami la pen family ke do tum han tami tum pupe sami alo somar bote sarpi mar non okar jang non ka porhia men pen non business men pen non ke do hala tu phan bangke ni tum kopi koson men sike doma ahem pu tum han mate rena malik tu phan koson si document submit ma la pen la tum ahok pet kapor hi bansi lang ke doma ahok pet business claim men ben sidang nang ke doma posini tum la hai bangke non la bangso roini bak dolo ni tum so sai bang deng pon lo hala bangso deng pon bom ono hor bangke ladak ni tum bang pli ang jir phan ni tum ne long pon lo la tum bangke pinando po chiti rok ako nuka prek do titi rok lason lok a business lapen alang tumithang da choklem lapen nuka prek phanta hang po nuka prek phanta ka jordun mate ka chupi dun lason asai bang ke claim po ni tum long pon lo lasila bang so ke long pon along bang ke pini bang ke nilitum aw sumar tum han an sami hang lo lapen ka do ka wi alam doing thi pon lo ka ju kang thi amit hang ang ho pen kapa pleng alam ansi pinia bangke nang litum adu ave media tum ta ju ponlong lo lage komani ni tum asong akachipang tangi phan kachipar grave phan pule lam ki bat pon ba kape kom pon kachidi pon po alam dak acheta ave ke cheng pen nang litum media tum han sameni tum nang bi pon lo nang litum ka du ave statement ta ju ponlong lo lasi non ni litum abang tum phan bangke amit hang ki chok che oso martum tikubir lo ki chok che pot bangke lang litum phan litum kopi ma ke claim nai bangke la ni litum long pen claim pon lo lasi non bangke nili tuma bangke kaprek atuma phansta ever ke pilo mate ke than lo batai ta than pik lo pasi non bangke nili tuma bangke kilong lo porote akam si ke claim lo lam ka bujai apor bangke la ke lit lo lasi do ana guardian tame nangli tum nanglo sumar phan kapor hia men pen sakoria men pen bisi ko arlo somar tum phan lason nang ki bi do polote mo pena digani ki nang logani lote a guardian tum ha sameni tum bang nep nang kokji la pen hala hem bhara ki pi mate ren ki pi malik tum han stame nangli tum check and balance kaita
ke do tuma phan check down verve ko mat tum si ke do ma ko mat tum si ke wang ma ko son pen sila dak la son la hai bang nang tum ka chelang rem mate ka chelang et abang jong si ave det purote mo ni tum nang long lo phi bang ke nang tum ti dia det nang po lamang ni tum da dia thek theda ji ai la son det nang po bang ni tum nang ching ki thek theda ji la si ka do be phan ta pulo a the la ha atomon lang no ke ili tum adi mate ili tum long ri ke do nang ji a ot kalilang setame ni sining do ka bang ke non ta alang tum non gitum ke long pon asomar ang hoben stame tum ka du long bang ke ka do be tum arleng hi jana tum phan sia men long pon lo kumani ke thek ding tum men tamete num long pon lo sining duk pik ning duk pik bi polo arleng asomar ili arleng asomar tum hande sila hai nang le tum thanang po ma nang le tum asap sap tangka kipia kipi pen nang le tum ali chu en et nang tum do thek theda jima nang le tum kopini sang han ka men pen nang chu hang ta nang le tum ali chu en det kunani kopini kipi mo bedat amen pen nang le tum hanang chu hang ta nang le tum ali chu en det rap no ma nang le tum karbior alo somar phan ka por hiaman pen ke do tum non business amen pen ke do tum han samen nang le tum hala song chu hang lo pulote nang le tum ake jo pen rap no ma nang le tum ali chu en bek nang jima hala mang nang le tum batai pharo ke klem det tum chi ma tha tha ke klem e hota nang le tum nang ning duk de ma tum arleng phan bang phan nang le tum ju dom mon do phai lo ma ke klem ke phelam lo chingki dam dop ta hai he la so pasi pinyani ba khai sameli tum long ri long bang ke ake jok ba nang do dun ko pasi nang do ongare lo phai ongare lo setami tum karbi hejan arleng hejan mang chi un chit mai tum arleng so smart mang ke hinware lo non ke theka phai pen apar khai no phai si itum long ke karbiang long ke atomon ke ka hinu ong mu nak lo la si adu ka beta ma thapon tha nili tum ke claim ke dam nyong si chok chudat pote hala ka preka lam lo sita nili tum ke claim ke dam nang ko kalang bang ke thang mata ni tum chelang no dak an sinon ke dok lo ni tum so mar kar beng long ki bi phani tum pheka phere ma thanang ko ni tum pinan phandan chi ma thanang ko ni tum asopo dum phandan non ka chi ma thanang ko even ni tum family phandan don dak ke do bang ni tum thanang ko people ka ma thanang ko klote ni so mar da pudun lok apot na ni pin hema sota pidan and pudun lok apon na ni family tum tala son to monang no lom pudun ko na hala so khapari so bang ni tum mang ke non ke ka do ka beta do kok lo sila so sai ka pawir ke ni tum song pendel le ka pawir nei kali itum ham phang song do an cherap nang ji nang ni jung cherap nei society ang bong ka do we long tami tum cherap on an tisik la so tumon lang no ke virji non na thank ko te ni tum ke claim chot ke virun e pinang ana dang la so tumon lang no ke indang pon lo la bang ke ko an sin update po sin do sok ta non te munit tum ke rat ke ki puang selo people la pulote nang li ne li atum ke claim ka chipidu ka we pot isi ka cherap pen kam ke claim ma we pot bang na pu det polo bang nang ninje det polo ha bang pachok klem bom na hala so ka ma thak do pot tumon nang no ke ili tum ke la ke phong nang jap tang lo polote la so tumon ke che dam thui ke le sung tik apo se pini pen ili tum ke la bang so arat hong jai long ke nang li tum phan same jai nang kok lo la pen iprang ke bang dilang same ni tum mang ke ka chi dia bang ke ni tum long bang ave det po da si adoi phanta chire non kai no tang tum ta me non mera pe ji phansi khailong ri phan ma thanang po sin yang le tum channel pen ka do ka be kar beng long rat phan same ni tum pen pachini pon lo de bai do itu ala kene long che do somar tum bang arleng amen Lahorijan petrol post naka point along ke ong dong heli lapen amu kene pon long busik ni phai pho arni Lahorijan petrol post OCD lai PS AP CDO BN Lapen A20 BN CRPF UC USH Ravi Gill SDPO Bukajan Physical Supervision Konkan Nat Additional SP Dipu Sanjeev Kumar Saikia SP Dipu atum chelang pet pensi joy pen bertalong si keton kelang asai deng ponsi Lahorijan petrol post naka checkpoint along kedeng pon bom aporahut ihum Ford EcoSport akar bearing registration number WB02 AH1421 along kiri kuruk don pen ong dong pistol ahele lapen amu kereng car chamber along pen nepon longlu bong troxy pistol EC revolver cap pistol magazine mu pharo plira troxy 9mm heli amu 94 live round 0.32 ahele amu kereng lapen hini mobile phone nepon longlu bang hini atum aphan nep ingnang pon pen karju pater tokji aphan lam hoi pabon ponsi hemkang sam thapon lu pusi raikom sai khia tum pen berta pachini pon bukajan pen sarkurubi Karbianglong News Kese HDP Head Branch Lapen Mirjang English ME School atum chelang si World Environment Day ketalon ajai me kedeng pon
Wusik ni phai pho arni la khain koraise Borjan MSC constituency angkang kese HDP head branch lapen Mirjeng English ME school atum cherapsi World Environment Day ketalon pon. World Environment Day ketalon laki pirthe angkang pi along tami talon ponlo. Lason silada kese HDP aro lapen Mirjeng English ME school atum pen tami. Bangso ketalon along pacheton dulsi talon dunlo lapen lochar leo sumar atum pen. Armuka chejeng sitami paman ponlo. Bangso armu kachejeng along kejapon kese HDP head branch president Malongkiri Tiso lapen Ari Sangho Mirjeng English ME school headmaster Noren Teron lapen SMC president lapen teacher satum Japon. Lapen thengpi aklim ke ya sai along Mirjeng English ME school headmaster Noren Teron lapen SMC president KSA president Malongkiri Tiso atumpen thengpi aklim eponlu. Bang swajai mek along kopia pot si thengpi aklim ke inang kokma lapen kinang sotma lahai alam thi chethan chimun pon. Thengpi ke epon lagi kinang sot athe ilitum tomon le abite reng un e lapen thengpi ke eben ajahak a thengpi tharve jangphong epon pulote atheta cholongpu lapen tomon ta longpon pu lapen thengpi kapawir ke malom sotami sitami ilitum elote thengpi ke theji ningkan thot rok nangji lase inghon nangji busi jaimek along pen than pachini pon. Media korte tum dak boitlang so arnam don basko long anang litum media korte atum nang khomri dun thegapot media frangsi dak boitlang so town committee ba municipal board vice chairman himpen nalitum media hin phan mili himpen ninga klong ben kardom nang sipid milo kardom dei sialam mangelalo pini immigration day Botalang so arnam long tu Don Bosco. Ingkan kan belone starting nursery section tu keceng. Piniar ni arlong mang theklong lo litum mane higher secondary ang dengalong anta dijong lo. Si dak milije semet pudai mang ke keja tu de keja tu jong si nang mesen lo pulodang te koson lo an mesen ji. Kasi kiwia bang akemi ko tapu gadi kiwia bang akemi ko kasi kiwia bang mate ka ora tu mesen jong bosi pinili tum theklong lo higher secondary anda bilong lo sita kaprek government school along isi pudam det un je 100% metric ke pas asam jitu abot along ka compete dun ba ka cepati dun an umunde sita pinidak botalang so arnam long tu Don Bosco school pena bang ilitum theklong lo and the 58 candidate and the 58 candidate the 10% ke pas lasi nili pudai mangge dadak kaura tu mbake ja tu father punon sister punon with and teaching atum punon di ba aku dak social organization kaya hustame pujo non het alang li durong sangho tum same anytime di kaya hustame kimisen ye phan kuson lo pang thek dun mate lang dunding vera yok piloma non bangke tuition of mane si dambom si nilibang matha aku si kisemet pet bangke nili udam ung tu telo kita litum theklong lo pini arnam long tu Don Bosco ta progressive lo si theklong lo Karbi ronga sar amai lapen karbi lo charli asong klembang phu bang phi atum aphan chingrum nang pu aputhak dongka mukam karbi hem to na sai hem along pherang ke amai kangnipon Wusik ni phai pho arni nijang karbi anglong dongka mukam rong sopi angkang arlo along karbi hem to na sai hem along ada por phai kebra chitim apor malom karbi anglong atok anu rong so rong bot arlo doan karbi ronga sar amai atum ningi sivet dopen chingrum si alang litum ahin pen KSA aphan than pachini paklar alam theke lapuson henlo non malom KSA atum RD puason thangnata abi pinlu lasinon eprang mesen lapen choklim RD doklong nangji pura aprang prang ason isivet lapen eklaivet ke do thip kache lapen karbi lo charli asong atuma phan karbi anglong arlo along KSA ong lopu mathasi chingrum nangpu aputhak dongka mukam rong sopi karbi hem to na sai hem along sodak pen pherang ke amai kangni peman ponlu dongka mukam ben promise terang karbi anglong news pini nilitum nijang karbi rong saramai pen
Herangkia bitung pan ke panang kok mate karbia khai atau kan no pan nilitum karbirong saramai nijang aroben nilitum copanang kok alam teke lapu hello nilitum mejeklo tarik hini pen nilitum karbiang long angka kaya moyarbung mate karbilo charli asong KSA ropo kido kokpen puthot kosonsi ilitum karbia khai phan amoyarbung kapang tangthu lapen ke karbilo charlia song aphan erowet kapincong dialam nilitum mecheklo tarik ini pen sai deng ponbom labangso sai ke deng pon abangke nilitum ke chengsi abangke karbia khayalong manake thenai karbiricho lapen pinpo to ben nilitum chingki che thandam lapen karbiricho pinpo tumta nilitum rong sara tumalong nang chedon nun pamelo je karbia khailong kheya moyarbung karbilo charla song KSA phan erowet alongke mate erowet kapang rumalongke nilitum karbiricho lapen pinpo tumta nang chedon nun pamelo puisi tok jiralo mate recommend nilitum hanang chipidun tanglo lapen puthot nilitum karbi lamedamai lapen karbi cultural society lahini thedungasong karbi akhailong ke thenai social organization lahini asong pe nilitum hongni kachingwai pon padolo labangso kachingwai along abangke la songni atumta batahini ke thom karbilo charlia song phan kapang ruma phan bor ilo pusalang itum nang chithanun lapen la bangso kabor ialong bangke alang litumta akatikuk dokok pusin nilitum phan nang chithanun tanglo lasi none phong bangke litum ako karbiro sarama etum nilitum chelang rapepen ke claim ponji phan nilitum chingwai pon tanglo labangso kachingwai api nilitum kengkam chidor bong bang bompen ke damtang ni thoma prangta nilitum karbirong saramai central committee amai phu kong chunbang alang litum ta press meeting ni pen karbia khai atoko no phan social media pen pachini ponlo je karbilo charlia song alang litum ropho ke do pen erowet kipedul jialong alang litum rada phan pachini pondang lo central committee atu lasila bangso kapachini along bangke nilitum karbirong saramai nijang mate west karbeng district committee penda pini nilitum pachini ponlo west karbeng long constituency sirkep do labangso constituency sirkep angbong pen nilitum isia committee sengpen nilitum pini labangso press meet phalong labangso press meet pen nilitum nijang karbeng long pen pachini ji alam thebake lapulo khaya moyarbung mati lochar lia song atum eklaiwet donangpo